Já, við erum velkomin með okkur inn í Fjölni TV, við erum mættir í viðtal og það er ástæðan fyrir því, það er bikarleikur, áttalagaúrslit, Fjölni Grótta í Dalhúsum, mánudagskvöldið 8. febrúar, klukka 19.30. Já, ef við vinnum þá förum við bara í Laugardalshöll, Final Four, ég er mættir með Svenna Línumann. Svenni, hvernig leggst þessi bikarleikur í þig? Hann leggst bara nokkuð vel í mig, en í með að við gengið í leiknum í gær, þá kannski er ekkert voða bjartsýn á komast á dúkinn. En við verðum auðvitað bara að sýna okkur rétt á andlit og berjast frá því að leikurinn byrjar. Þetta var svona langt svar yfir já, ætlum að vinna hann leik. Hvert heldur að þitt, nú ert þú og Bergur að vinna saman línunni, hvert heldur að þitt hlutverk verði í leiknum á mánudaginn? Ég vonandi bara að fæ að spila lengur heldur en í síðasta leik. Og já, ég bara vona að ég fái bara marga mínútur. Ok, já, kalt mat, eru að fara að vinna og eru að fara að dúkin? Já. Herru, loka spurning, nú ég heyrta að sé svona, já, þú og Bergur að vinna saman, ég heyrta að sé smá togstreita á milli ykkar. Þannig ég ætla bara að spurja, hvort viltu að Bergur spili mikið og við vinnum leikinn eða vilt þú fá mínútur? Svona, er þetta, og veist, já, ég heyrta að sé vesan á milli ykkar, er það rétt? Á engum kannski smá slagsmál, en við erum bara, þú veist, samkeppnin er bara svona og við erum vinir eftir leiki og förum í potting saman stundum og svona, en auðvitað vill ég fá að spila meira. Já, heyrðu, hann þolir ekki Berg, við vonum að við fáum Berg í viðtal til að staðfesta hann þolir ekki Svenna. Við þökkum Svenna kærlega fyrir viðtal og óskum honum góðs gengis. Við ætlum að fá Bjögga með honum viðtal en hann átti vondan hárdag þannig að hann komst ekki. Takk kærlega fyrir okkur og sjáumst á vellinum.